Şimdi yemleri bunda dolduruyorum. Günlük olarak ayarladım. Burada kapağımız var. Buradan da yem kabına akıyor. Tavuklar buradan yemini yiyor. Böyle 2 tane ayarladım. Bir tane de burada var. Aynen. Şuradan kapağımız açılıyor. Günde 3 sefer 2'şer saniye. 20 tane tavuğum, 25 tane tavuğum var. Bu yem onlara haftalık olarak yetiyor. Evet. Sistem böyle kuruldu. Aslında daha güzel bir şey olabilir de ben pratik olarak çabuk zamanım olmadığı için aceleden bu vaziyette yaptım. Oradan yem kabının içerisine akıp yem tabii dışarı gitmesin diyerekten mecburen üzerine parça koydum. Şimdi de böyle bir kap koydum. Yem oradan atıldığı zaman kapak onun içerisine oradan da yem kabının içine akıyor.